Aktivnosti sa romskom decom i decom iz marginalizovanih grupa Crveni krst Kragujevac provodi dosta dugo, gde su glavni korisnici praktično deca naseljena u kolektivnom centru Trmbas, pored Kragujevca. Ciljna grupa su deca uzrasta od 3 do 5 godina koja praktično su uključene u program predškolske socijalizacije, gde oni ovde dobijaju mogućnosti i šanse da se uključe dalje u pripremni predškolski program. Kroz ovo, naravno, stanovnici kolektivnog centra Trmbas dobijaju i dalju podršku Crvenog krsta Kragujevac, pre svega rad sa roditeljima koji se negde odnosi na to da se roditelji upoznaju sa tim zašto je obrazovanje njihove dece značajno i zašto je važno da se deca uključe u program predškolske socijalizacije i dalje u pripremni predškolski program i osnovnu školu. Mi smo evo krenuli po decu, gore do Trmbasa, odakle je uglavnom najveći broj dece koja pohađaju vrtić Duga u Crvenom krstu. Gore je kolektivni centar za interno raseljena lica koji još uvek funkcioniše i jako je veliki broj dece. Ajde idemo, ajde izvedi rukicu, idemo unutra. Ćao. Ćao. Mirkovići, gde ste Mirkovići? Dobar dan. Dobar dan. Da li ste se spremili za vrtić? Evo, mi se spremamo još. Bravo. O, draga, hvala. Ljubim. Meni treće dete, znači od 2006. pa do danas. Znači, sin mi je krenuo sa 3 godine, išao je normalno, dok je Bojana krenula sa 2,5 godine, Marija takođe isto sa 2,5 godine. Stvarno se oduševilo devojče i krenulo je samo. Svuda gde jesu i ostala deca, tu su i naša deca, zahvaljujući Crvenom krstu. Miš je dobio grip, pa je se uži. Danas ćemo da pravimo plesnicu za malo. Podelit ćemo materijal i to je velika, a unutra pišemo mami. U Kragujevačkom Crvenom krstu zabavište Duga postoji više od 1 deceniju. U samom početku je bio namenjen pre svega pružanju psihosocijalne podrške deci mališanima koji potiču iz porodica u to vreme ugroženih i samim raseljavanjem i napuštanjem svojih domova. Ali vremenom, dakle, naše aktivnosti prevazilaze pružanje psihosocijalne podrške i danas su u ovom vrtiću, pored i ove aktivnosti, dosta se radi pre svega na kontinuiranom vaspitnom radu i pripremi deci za polazak u 1. razred osnovne škole, zatim na njihovom socijalizaciji i inkluziji, što boljem uklapanju sa svojim vršnjacima i ono što mislim da jeste i snaga ovog programa jeste njihovo praćenje kroz čitav sistem osnovnoškolskog obrazovanja. Dakle, mi smo u stalnom kontaktu sa svim osnovnim i srednjim kasnije školama tamo koje pohađaju naši polaznici vrtića i pratimo njihov rast, razvoj i uklapanje sa ostalom decom.